Diri ngatanan it aton kinikita dida hit Facebook or social media in ungod, partikular dida hit inaabat hiton aton igkasitawo. Kay may-ada mga tawo nga makusog maghatag hin kalipayan, makusog maghatag hin joke dida hit social media or dida hit Facebook. Pero pagdating dida hit iya personal nga kinabuhi, damo it iya mga problema. Damo it ha aton iton sugad hit nga nagpapatawa, pero dida hit ira pamilya, dida hit iya personal nga kinabuhi, may-ada mga problema nga kinakaharap. Pero mas pinipili nga maghatag hin kalipayan ngada hit iba nga tawo, ngada hit social media, ngada hit viewers, kaysa dibdibon, ano, kaysa pag-inabaton, pag-inintindihon it mga problema. Diri asya it basihan hiton pagkatawo hiton tawo. Diri angay basihan nga masiring ta nga successful, masiring ta nga waray niya problema, dara kay malipayon hiya. Kundi posible usa nga paraan niya para malabanan iton iya stress, iton anxiety or depression, pinaagi hit pag-share, pinaagi hit pagpatawa dida hit social media. Damo iton mga tawo nga naka-experience hin sugad hiton. Even me, ano, bisan hi ako, may-ada ako mga problema nga akon la nga di ko kaya mahisiring hiton iba nga tawo. May-ada ako mga problema nga ginaagian. May-ada ako mga plano nga karuyag ko maabot. Pero dara hiton, asya it naghahatag hin kapugong, kabaraka, or even kahadlok dida hiton aton mga kalugaringon. Pero pinipili ta nga maghatag hin kalipayan ngada hit aton igkasitawo, maghatag hin dungog, maghatag hin legacy pinaagi hin pagpatawa ngada hit aton igkasitawo. Without knowing nga may-ada naton mga personal nga inaabat. Kay diri man ngatanan hit aton mga personal nga inaabat kinahanglan naton mahi-post or mahibutang ha social media. Dara kay diri man kita maaram hit batasan hit tawo. Kay maaram naman kita hiton tawo, mahilig mag-judge, mahilig magchismis or magmarites. Sugad hit akon opinyon, ano, ngada hit aton mga igkasi content creator, igkasi mga mahilig hiton social media, hiton pagpatawa, or mahilig mag-content, mahilig mag-vlog. Hi ako naiintindihan ko iton side hiton kada usa ha aton nga diri ngatanan it aton makikita ha social media in ungod kay may-ada ngan kadak-an emotionally stress, spiritually stress, ngan it iba physically stress. Pero deep within, may-ada mga problema nga nahinanap. Pwede nangisi iton baba dida hit screen hiton social media. Pero dida hit kasingkasing nag-uuraw dara hiton problema nga diri kaya ma-share nga igkasitawo. Sugad hiton, it social media diri makakapag-define o makakapagsumat kun hin-o talaga it usa nga tawo. Salit akon advice, kun may-ada mga tawo nga mahilig magpasaya, mahilig magkuan, suportahi ta na la, ngan ayaw ta i-judge base hiton iya ipinapakita ha social media. Kay may-ada hit kalugaringon, may-ada hit sarili nga istorya hiton kada usa ha aton pagdating hit realidad outside hiton social media.